Welcome to Olivia Media. Maga men tufuna tupasireni nkhani mwatsatanetsatane kuti koma chachitika ku Israel ndi chani, chadzetsa dzayi kuti njovu ichoke nyanga ndi chani. So khalani pompo, amene simunapanga subscribe to our channel, please subscribe and you can also share, comment and like. Zanyamata 45 amene amangidwa ku Israeli, nkhani ndikumafunsa zambiri zikuyankhulidwa, komano chenicheni chapangitsa kuti izi zichitike ndi chani, chatsitsa dzayi kuti njovu ichoke nyanga ndi chani. Anyamata amene watapita kumalo kumeneko, apart from zina zomwe zikukambidwa, akuti anapasidwa ngongole ya 1,650 US dollars. Ndi kufotokoza kwawo anauza kuti 650 ndi ama logistics, ma transport ndi zina zotero. 1,000 ndi yawo, 1,000 US dollars ndi yawo yotawayikira kwa akaunti, and kwa akaunti kumeneko nkoti ino ndalama imene azikayigwisa ntchito alukoko pokhala kuti akakhala kuti akuyamba kumene ntchito ngati upkeep choncho. So zinapezeka zoti 650 ndiyo ya transport yemwe ananyamukira kupita kumeneko. 1,000 itayikidwa kwa akaunti kwawo, anadakhala odabwitsika kuti ma agent amene amapanga nawo deal, amapanga ma arrangements onsewa, anawuza kuti ndalama ija ayitenga ayichotsa kwa akaunti kwawo. So iwo anambokhala odabwitsika. So ziliko zambiri zimene zimachitika kumeneko, ati kulipidwa malipiro osatani kuti osakwana utengera ndi imene anasanirana. So anyamata aja anapezeka zoti athauka mafamu kuja nkupita kuti kodi ndikupita kwina kumene komano amalipira bwino, ngati makampani. So kampani imodzi mwa iyo ndina ati makoza ma biscuit, so kumeko ati amalipira bwino kwambiri. So anu ake mafamu aja ati anapezeka kuyenera kuti nanapanga report anyamata wano ku immigration. So a immigration anapita ku makampani umeneko ndomakatani kodi ndikumakagwira anyamata. So pali zithunzi zinakhani pompo zimene komano it's very disturbing kuti anyamata amene amapanga resist arrest komano apezeka zoti amachita beka force. Beka force kakeko it's up to you and I to judge kunena kuti komano inali nkhaza kapena sinali nkhaza. So yeah, tete ndipetsene report njokera kwa Austin Chibet amene amagwiraso ntchito ku Israel komweko, afotokoza tsatane ya zimene zinakhalira pasiso anyamata wa maripota amene amapereka kwa bambo Austin makamaka pa zimene akukumana nazo. Nkhani ndiyoona kucha kwa dzulo chakuma 03 kapena 04 am pa 1 May ndi pamene tinamva kuti kunabwera a immigration kumalo komwe anthu amakhala ndi anagwira kumeneko panoko kutero kwa manja mwa polisi. Chachitika ndi chani kunena kuti anthu amenewa afika ndikunena kuti amangidwa, koma chonsecho boma la Malawi lidatumiza kumene ku Israel kuti akagwire ntchito za m'munda ndi zina zambiri? Chachitika nchoti anyamatawa atabwera kuno anafika kuno bwino, kumagwira ntchito kuno bwino, koma kumafamu kuja kumapezekabe mavuto ena amene amakhala ngati ena akudandaula chifukwa choti amati makobira amene amalandira iwo samagwirizana kwenikweni ndi mgwirizano omwe unali awosainiridwa iwo ndi maagent wapapepala. Mwachitsanzo masalari yawo kunoko analioyenera kuti azikhala minimum is it government minimum wage ya 30.61 shekels per hour. So anapezeka kuti farmers ena amazawapasa ndalama zocheperapo according to what they reported to him. So atakhala mavuto amene aja ndi anamba kumanjira report pamene nakhala mtsogoleri kale 2020 pamene tinabwera kwa Malawi amene timabwera patoka tinapanga form Malawi Association in Israel. Nditaona kuti ukangata kunena zoona ndinayankhulapo ndi honorary council Mr. kuti atikumbukire kuti chikuchitika chani. Ndi anita aja anayankhulapo ndi anthu aja kenapo ndinakhala kuti zikonzeka, koma kwambiribe enawo amakhala akudandaula chifukwa cha zimenezo. Anyamata ena amene analibe kupirira, they were not patient, anaganiza zoti angothawa kumafamu. Ndi pamene tinayamba kuwalangiza chimodzi vuto la kuthawa ndi izi. Koma mbali ya anyamata wanso
amaoneka kuti ndiyamwano zedu pena pake timadabwitsa kuchokera kuzikwatu komabe tinalimbikira kulimbana nawo kutere koma sana chege anapezeka kuti anachoka kumafamu kuti lero ndikale cha January February anachoka kumafamu kuja ukagwira ntchito zina nawo mgwirizano wawo kuti iwo pamene akupita kumafamu akuyena kugwira ntchito kufamu kako asakapezekeso kwina ngeno mafamazi ajachipa anakhala ngati aluza antchito komanso business yawo sikuyenda bwino ndiwona ndi amene anakapanga report ku immigration iko ndiye iwo waso anyamatawo amatengedwa ndi ma-agent madobadoba amene amagwirira ntchito ina kampani mwachisanzo ngati kampani ina yakamani Discord imene ndi kampani yayikulu kwambiri yomwe amalawi almost onse amene anathawa mbali ya terabisi amakapisawa kumeneko ndiye akuti kaya kumenekonso kuli manyumba kuseri kwa kampaniyo komwe amaapisa anyamatawo ndezikuoneka ngati kuti zinadziwika chifukwa zinaleka kukhala za chinsisi anyamata aja amayenda anzawo bwerani kuno kuli ndalama kumafamuko kulibe ndalama ena amakopeka kupita ena amakana ena kupanga ripoti kwa mabwana awo kuti anzatu akuti alikuwa kuti kuli ndalama zambiri ndetiona chifukwa cha zimene zili anthu aja anapanga ripoti ku immigration ndimomwe anabwera dzulo kuzazi zimusa anthu nde aagwirati ichabwino immigration ayankulapo zoti chani chagwirire na anyamatawa komanso mwina aboma la Malawi sidankulepo china chilichonse zimene ine sinayankhulenso ndi wina aliyense ine ndikungoyankhula monga woyankhulira anyamatawa chifukwa choti ndimagwira nawo day in day out komanso kunoko maradio sitimvera kwenikweni chifukwa choti chiyankhulo chomwe amayankhula iwo ndi zomwe ife timamva nzosiyana amayankhula Chihebrew ndiye singadziwe kuti immigration yanenapo chani koma kuti mmodzi wa ma-agents amene anakhala affected kuti anthu awo amangidwa nawo anandiyimbirako foni dzulo ndi amene ananditsimikizira kuti amene amangidwa ndi 45. ichabwino mwina chichitikire nkhani ngati imeneyi inu mukuonera kuti ntchitozo kumeneko ndi ntchitozo zilemetsa kwambiri mena zimene zachititsa kuti anyamatawa athawe kenaka yambere kukasaka ntchito zina mwina zopepukirako kunena moona mtima kwambiri ntchitozo sizolemetsa kwambiri kuti zija momwe mukumvera kuti ana agwagwira karavulagaga sizili choncho koma kuti ninganene kuti ntchito ya kumunda kwa ife amene tinakulira kumudzi monga ine ndikuyiziwa ntchito ya kumunda momwe imakhalabe yotopesa basi koma vuto lomwe ndinaona sindikudziwa pamene ndiyankhepa ndiyirakwira gulu lina la vanthu kapena mwina ayi koma vuto pamene ndinaona ndiloti ana ena amene anabwera kunoko anali woti sanalinepo mwina kwawoko ndi kwa matokotoko ndi kwa bwinoko kuti iwowo savutika kwawoko ndiyeno sanalinepo koma angopeza connection yobwera kuno pamene anakafika kumafamu kuti anazidzimuka chifukwa kanali koyamba ine ndikuona ngati ndi choncho chifukwa chomwe ndikunenera choncho pali ana ena amene ali wochepera msinkhu kwambiri kuposa awo athawawo akugwira ntchito bwinobwino kumafamu chabe chomwe ine ndinalikuonabe kuti anyamatawo akukwiya ndi kuchepesedwa kwa malipiro amene anapangana mbali imeneyoyo anyamata amadandaula zoona awo anali Austin Chipeta kucheza ndi Channel Africa.